Jaman te asuransinna te. Nomor 20, nomor 34 na nomor 6, nomor 33 na 26. Awas, awas. Sama-sama kerempung. Pade mami tara to tingwalang dolo, pentoro. Pelang to tingwalang to palagi do. Nangkari dikumpung to lanna tekari tinde na pala na patang buang. Na pala na pala na. Kita ke jauh dulu nih. Satu dua deh. Oh, satu dua. Sama Bang 200 eh. Tolong kita mati eh. Dapat ayo eh. Dolo na ki. Tabrak. Cocok di cover. Saya malah ada rugi. Tidak ada ruginya. Pastor. Halo, selamat. Pastor. Tunggu. Sini. Tabe' ya to kamu lalu. Iate to sia Pong Natus Lassian do. Sia Ne' Remi sia Ne' Anda Lassia. Iapa to sia Ne' Panti sia Ne' Liling indo to da sia Kongane indo to jo sia batu da sia tama kuburan tandai. Yang terhormat Bapak Uskup dan rombongan, atas nama keluarga, kami menyampaikan penghargaan dan ucapan terima kasih atas doa Bapak Uskup dan rombongan terhadap orang tua kami, Nanatus. Tana Toraja boleh berjalan dengan baik. Ya, ya, ya. Kita ketemu di sana saja. Ya, itu, di tempatnya Pak Romo Freddy. Ketemu di situ saja. Nggak, nggak, nggak. Jangan dengar, dengar saya. Jangan dengar yang lain. Oke, Bapak Uskup. Tabe'kan rokko te tangnga-tangngana kamarintinan. Kumua dolo mai la dipana'ta tu diona situru' aluk natibambangi te dao nene' tomatuanta, pira-pira lauranna sara' la tapogau' lan te ma'karen totemo, ma'pempissanna iamotu pembukaan sementara berlangsung, ma'penduanna iamotu ibadah tu la dipana'ta lan kapemalaran masallo', ma'pentallunna penyerahan pa'uai mata, yang pertama dari Stasi Tumbang Datu, kedua Stasi Borong, keempat sangbuku duang buku kada mamali' dio mai keluarga, tu la naparampoangki' tomatuanta dako', dengan hormat kami sebut namanya Bapak Ira. Passambayanganta lan te ma'karen totemo kikua tabe' tatorro rapa' sola nasang, tasita'tan angge mairi', iate mai anak ampo, tatontong tiroi da' nasisalongan lan lu tarampak, ke sementara ki ma'ibadah. Jadi, iamoto tu pira-pira lauranna lingkana sara' la tapogau' lan te ma'karen totemo. Na tu totemo disorong lako gereja. Kini saudara kita pada bakti nomor, kita nyanyikan ayat 1 dan 2. Kini saudara kita menghadap pada Bapa. Allah penciptanya, mari kita aturkan serta kita Penaa Masallo'. Denno upa' anna Puang Matua.